piirkond või kui illusiooni tekitada. Siin on nagu ülevalt vaadata, et mingid rajapuudud, mis praegu ei nägi. Oda, kas on kallon hoida? Kas me läheme alla hoida? Seiad jäävad puhas aerokene, sellepärast, et see säilitakse oma niiskuste temperatuuri, et ega see väga nagu kuhu vastu ei tohi minna, see on täkkid sees. Ja praegu me oleme valla ja linna piiri, aga kui me jõuame sellest tarast väljapoole, siin alast väljapoole, siis see on veel vall. Seal pool on valla ja linna piir, on see muuseumi tee. Seda arendab siin. Välja jagada, aga no, ilma peetrita või ilma minutuma platsi peab väga tästa ei teha. Äkki me kannatame ära selle ootamise. Jah. Jah, tuli ühtegi siia. Keldri osa või on keldris ainult hoida? Esimese korrusel? Ei, tegelikult meil on esimese korrusel, aga meil tekkis huvitav mõte. Ja me peame keldrile rääkima, et nende eksponaatide kohalt otse alla ja teeks kaabelduse läbi keldrikorruse. Cancel case. Ei ole võimalik, sest sa hakkate laskma praegu mingid auke lasma läbi põranda ja jõudma kuskile keldrisse, et meil keldrirage rikkuma hakkab jätkama järe. Projekteeri juures on sattunud vale koha peale. Näitsukujundat oli õige koha peale, aga projekteeri juures saaks vale koha peale. Mis sa vaatad, mis üks see pildud on? On ju niimoodi! On ju niimoodi! Kõik on riigetes kohtades, aga neil on veel lisaks. Saame ekspertarvamuse ja hinna. No ekspertarvamuse ise tegi meil. Mis saame ekspertarvamuse? Mis mõlemal asjale? Nii sellele pealsele kui see, et mis on minimaalsed need kõrid ja asjad võimalik ikkagi teha. Kui te tahate, olite kummikud kõrsed proovida? Lüvetis oli tolesis kummikus seda, et kõikide jalgade järgi. Majani on võib mõni koht porin olla. Võta siit vissu, jah. Riskime poriga. Tää on võimalik ümpelda. Tee on
üles jääb, siis sinna tuleb see filmikestus. Kuule, aga kus on keelekatte? Väike keelekatte on sein. Keelekatte on see seine sein seal, jah. Lõpus. Näitsus saab lõpul siin. Aga kas siis tõesti see auk oli teises serval? Tervist! Siin on kõik pidulikult tulid. Loomulikult ma võtsin tõsiselt seda asja. 12-15 peame lakma. 12-15. Aga vaatame, kuidas me saame. Ega siin meil on nii suur objekt, et me ei jõua sealt välja võibolla. Ühesõnaga, läheme sinna sisse. Seal on mõni niisugune kenam koht ka, juba kus me natuke korraks peatume ja räägime muuseumi muudest teemadest ka, mitte ainult ehitusest. Ja jagame kingitusi. Aga lähme siit, paneme lõikama. Lähme siit vaikama. On 350 meetrit, et siia vahele pahuvad siis ära kõik ühel tasapinnal. Näitusesaalid, tööruumid, avalikud alad. Praegu me viimime siis avalikul alal, pea foyer. Vasakul pool jääb siis, kus nüüd metallkonstruktsioonid on, tuleb 205 kohaline auditorium. Taga väikesed auditoriumid. Ja kus me sisenesime, seal oli siis muuseumi pood. Ja siia poole jääb siis muuseumi hariduskeskus. Ja siis sealt hakkab siis näitustalad, ajutiste näituste saal, keskelt läheb siis püsiekspositsioon ja üks püsiekspositsiooni osa läheb siis veel keldrisse. Ja paremale poole jääb siis muuseumi tööruum. Siin on teie ekispaasile värat, et meie uue ajaleht, mis on Kaarli poolt toimetatud. Meil on kultuuri ajaleht täiesti tipptasemel. Ja jagame kõigest. Võta igal ühele, saate kõikku anda. Nii, siis on Eesti rahva rõivast üks oluline osa, Eesti kampsun. See oli eelmisel aastal ka ära märgitud 25 ilusami kujundatud raamatuga Eestis. Palun. Ja siin on üks niisugune aeg peatu või püüdes püüdmatud niisugune raamat, mille teeb hinnaliseks tempel. Mm-hmm. Nimelt selle jäljendi enda, templi enda panime me nurgakivisse torusse kaadukesse. See on maa all, seda templit enam juurde lüüa ei saa. Nii et see on originaal kaduviku teel. Peaaegu täpselt aasta tagasi. Jah, just. Aitäh sulle. Palun. Selles valdkonnas on, ehitajaga tere ütlete veel või on see aasta pärast enam ei teretata või? Ei ikka. See ei ole isiklik asi, see ehitus ongi suur jama. Kogu aeg on probleemid, et iga see ongi. Me ei ole mingi selleks, et probleemi lahendada, muidu peaks on ehitus ennast minna.
sellesse piiri, et konventsiooni mõte nagu ikkagi toimib, et kui sa ei peagi nägema tervet pilti. Et see piisab nagu väikse, kui need tuleb teha, siis niimoodi, et piisab sellest väiksest osast. Ei, aga siin on ju kõik puuk need. Seal on boksi seina tehtud, vaata. Sinna tuleb niimoodi boks. Ja sinna tuleb tehtud. Boksi seinale tehtud. Aga vahe käinud siga hästi. Tundsin päris see, et selle vahe on siis tavaline. Ja vaata see, et seal koridoris. Need ala, need linnanäitust ja nende alad on väga mõnusad alad. Tõesti... Sa mõtled nagu praegu, et nagu kahe posti vahe siin. Jah, et ilmselt see on galerii ja nüüd see ja näe, vaata. Sul on lähe ligipääs. Võibolla peabki mingisugused asjad nihutama pigem nende ristlikele lähedale, mis on kõige avaramad soonid. Mina pigem olles ise pusinud nüüd nende asukohtadega, ütleks pigem niimoodi, et 5 kohta on neid, kus saab edukalt hoonesse sisse tõsta ja 25 on neid, kus ei saa. Ma olen nõus, et ega me ei taha sinna toppida võimalikult suurt tolu sinna seina vahele. Noh, see on meie jaoks probleem, aga samas, ega me nüüd sinna lihtsalt abstraktselt panna väikest tolu selleks, et oleks mõnus panna, seda me ka ei taha. Üllatus on see, et ehitus on nii hästi sujunud. Tegelikult see on väga hea ja Riigi Kinnisvara aktsiaseltsimehed ja fundiehituse mehed vähemalt pealtnäha teevad väga head tööd. Ja ma loodan, et see lõpuks ongi nii ja sealt ei tule mingid suuremad probleeme ka hiljem. Aga muidugi see vaidlus, kas maaküte või keskküte ehk kaugküte, see on natukene mind üllatanud ja see dimensioon ja see tõsidus, miks üks ja teine huvigrupp oma huvisid nii raudse järjekindlusega esindab ja tõepoolest siin ma tunnetan praegu teatavat isegi väljapressimist keskatlamaja poolt, mis ei ole minu meelest hea sellepärast, et kui enne räägiti, et ollakse suutelised investeerima niimoodi, et muuseumil ja riigi kinnisvara aktsiaseltsil on vaja maksta väga vähe, et ühineda kaugküttesüsteemiga tuleb ju ainult torud ühendada, siis nüüd on esitatud ikka väga suur arve, mis on võrreldav juba isegi maakütte rajamise arvega ja see tähendab, et kui meil on sellised partnerid, kes kasutavad ära seda, et nad monopoolses seisundis ainukesed pakkujad, see on natuke võõrastav või võõristav, et Eesti rahvas peaks Eesti rahva muuseumit ikkagi nii omaks pidama, et mitte nägema temas lüpsilehma.
Mis menüüks on? Erne supp, seakarbonaad ja kohki ja kohvi ja viina ja veini. Mitmel inimesel arvestatud on? 250. Mina kartsin, et tema tuleb rahvariiet, siis täna mõtsin hommikus. Kui see on ruumiandur, siis ta peab jõudma tõenäoliselt siia esimesse siia põrand, ütleme siin nurgas vist on see, kui siin on üks kollektorikapp on siin. Et selles mõttes, kas tema teab, et see näiteks peaks tulema siia kollektorikappi ja see peaks tulema näiteks... See kaasi surnaale on ka tegelikult olemas.
praegu see mõõt on 1.70 meetrit, kas sellest piisab? Jaa, piisab küll. Siis ei ole mõtet niisama ajada suurema. Et siis siit selle koha pealt lõpult ära. Siit uks kinni. Siit see jääb sama kinni. Ja te kuhu sa ust tahad, kas siia tahad või siia seina. Kas see ruum on siis nüüd selline või? Jah. Ja mingit trepp. Ja siin ei ole. Ei. Ja mingit trepp. Ja uks ei ole. Uks ei võib siin. No tõenäoliselt on mõistlik panna ta siia. Sellesse seina. Ei saa. Ei, ei see jutu, kui ma sulle tooma juurde lähen. Indrek! Taavi! Lähme jalutame. Kole. Tanel ja Lauri, jalutage oma vahel. Me korra räägime Taaviga. See luba. Aga muidu hakata sealt seda seine läbi ajama. Põhimõtteliselt võib selle katta sinna. Kas sa oled jõudnud need joonised üldse vaadata? Ei, mina ei vaatanud läbi. Oliver rääkis. Oliver ütles, et mina vaatasin. Ema ei ole hea pindi selle asja. Ei, tõmma vaatas need kuupäevad, need olid valed. Mina vaatasin üle. Siis üks joonis, mul öeldi, et läheb ringi tegemisse, kuna seda ei saa paigaldada. See oli vist poksin. Treppi mööda, mida siin ei ole, siis inimene, kes tuleb siis nimitada tuleb. Maija saates üles teisel korrusele, kus üleval ootab teda sekretär või vastuvõtjav ja administraator. Ja seal, lähme üles ka vaatame, kus kes mis on. Ja siia kõrvale jäävad siis sõprade hetkiruum, eraldi sissepääs ka avalikult alalt. Seal ees oli veel üks mingi laste selline mänguruu, kus saab mudilased varna panna, et emad saavad minna rahulikult. Thank you.